Salom, mejuah-juah, salam sehat man banta kerina Mamre si kelengi Tuhan. Kita maka Dibata tetap jayam kita. Seh ka paksana kita ngelakoken PA Mamrenta sekali enda, karena enggo suasana new normal life, tapi tetap denga silakoken secara PA online. Mari sikap kita guna bengket ku bas PA-nta enda, ras sibenaken alu ngendeken ende-endenta nomor 201 ayat 1 ras 4, kari siendeken 201 ayat 1 ras 4. Malem ate tuhu-tuhu si ernalem man bandu, Kam Dibata si njadiken langit ras doni enda. Salsalindu pusuh kami, maka terangndu tergejap. Kalak si tek la ka pene, ban kelengndu e tetap. Aloken Kamlah, o Bapa, kuendesken geluhku. KesaNdu min ngajarisa, la kutenep bandu. Pasu-pasu min kerina, daging ukur tendingku. Gelah arah tan ras kata, ipujina gelarNdu. Mari ras kita ertoto, kita berdoa, toto kita. Bujur isehken kami man baNdu, o Bapa si ni Surga, sebab keleng ateNdu njayam kami maka ku bas paksa enda pe lit kami i bas mejuah-juah. Janah i tengah-tengah erbage-bage kecibal kami pe, termasuk i bas kondisi khusus si hadapi kami genduari, lit denga kesempaten man kami, Bapa, guna ngerembakken diri ku Kam, ras ersukuten man baNdu i bas ketedehen ate kami, ndatken kebenaren kataNdu i duru Pustaka Si Benar arah bahan PA kami nari. Anem gia tetap denga ialoken kami secara pedauh-dauh ras teman-teman kami, tapi ersada kal ukur kami, Bapa, guna ngadap ku adep-adepenNdu. E maka kuasai kami alu KesahNdu si Badia, i bas ngoge ras nggargari kebenaren kataNdu enda, guna ialoken ras ipakeken kami i bas kegeluhen kami. Pedauh Kam kerina si ngganggu kami, dingen Kamlah si ngerana man kami, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap megikenca. I bas Kristus kami ngadap, aloken pertoton kami enda. Amin. Senina Mamre si kelengi Tuhan, kata Dibata si jadi bahan PA-nta sekali enda bagi iaturken arah bimbingenta e me ibuat i bas surat Pilipi pindu 4 ayat 10 seh 13. Pilipi 4 ayat 10 seh 13. Marilah ras-ras kita mperdiateken nats si jadi bahan PA-nta enda. Bagenda isuratken judul perikop pengataken bujur. Mbelin kal keriahen si kuucapken i bas geluhku, erkiteken persadanku ras Tuhan. Kenca bage dekahna lit ka kesempatenndu sekali nari ncidahken maka iperdiatekenndu kap aku. Labo maksudku maka lanai aku iperdiatekenndu, saja lanai kin lit kesempatenndu ncidahkenca. Janah si enda kukataken, labo erkiteken kugejap maka aku lanai iperdiatekenndu. Sabap aku enggo erlajar ncukupken alu kai si lit bas aku. Kueteh nge kai ertina nggeluh i bas kekurangen, janah kai ertina nggeluh i bas kelebihen. Enggo dat aku rahasiana. Seh maka i ja gia tah katawari gia, malem ateku subuk paksa aku besur, bage pe paksa melehe. Subuk paksa aku kelebihen, bage pe paksa kekurangen. Ngasup aku ngalaken kerina keadan erkiteken kuasa si ibereken Kristus man bangku. Enda me kata ndai, juah-juah man banta sekali nari. Mamre si kelengi Tuhan, salom, salam sehat buat kita semua. Tek kal kita, tek kal aku, maka kerina kita Mamre ras isi jabunta pe, tentu ras teman-temanta pe, metedeh ndatken keriahen i bas geluh enda. Kita pe tentuna sidarami nge rusur keriahen, la kabo kita ngenca pe, tapi pasti untuk anak jabunta pe tedeh kal ateta, guna mereken keriahen, kemalemen ate, kedamen ku tengah-tengah kegeluhen enda, ku tengah-tengah jabunta. Bage pe tentuna, ya, teman-temanta kerinana pe enggo pasti bage ketedehen ateta. Janah guna si e, tentu labo tanggung-tanggung usaha si lakoken kita, Mamre terutama, untuk memberikan sukacita, untuk bersama-sama dengan keluarga merasakan damai sejahtera, bahkan secara pribadi kita, ya, megati kal nge kita ndarami keriahen. Amin gia kadang-kadang jadi perenungen man banta, i bas kita ndarami keriahen e, maun jadi cataten ka man banta, i bas ndatkensa. Sekali enda kita banci mbue erlajar arah Rasul Paulus si nuratken suratna man perpulungen Pilipi enda, senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan. Engkai? Sekedar ngingetken kita ras-ras, kita tahu bahwa Paulus sebelum menjadi Paulus yaitu Saulus. Dan ketika dia Saulus juga, yakin dan percaya kita juga, dia pasti rindu untuk mendapatkan sukacita. Metedeh ate ndatken kemalemen ate, ersura-sura ndatken keriahen i bas geluhna. Sudah pasti, senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan. Dan untuk itu, apakah yang Saulus lakukan saat itu? Sieteh kita, rikutken kesaksian Pustaka Si Badia, dia adalah tokoh yang luar biasa. Kalak Parisi, ahli hukum Taurat, anggota Sanhedrin, ya, dengan kelompok yang cukup luar biasa. Ya. Alu cataten situhuna, adi rikutken kacamata doni, apa sih yang bisa memberi sukacita itu? Ya, popularitas, finansial, gelar termurmur, perduiten, ya, gua gelarna, kelompok si isegani, dihormati, ya, bahkan nyaris ditakuti pun kelompok orang ini. Situhuna bage kin. Adi siperdiateken, ternyata bahwa hidup Saulus, dia punya itu. Golongannya sekali lagi adalah golongan yang sangat disegani, nyaris ditakuti. Posisinya luar biasa dan punya kuasa. Popularitas sudah pasti. Dan secara finansial juga, ya, sebagai anggota dewan, kelompok yang berkuasa, bahkan menjadi seorang dosen, pasti pendapatan secara finansial juga luar biasa pada Saulus. Tapi erlajar kita ku bas kesaksinna, menghakimi labo kita berhak. Tapi belajar kita dari kesaksiannya sendiri yang menyatakan bahwa ternyata bahwa ketika dia justru mendapat posisi di kacamata dunia tadi, nama yang pop, top, finansial yang mantap, kedudukan yang luar biasa, disegani, dihormati secara kedudukannya, ternyata Saulus tidak merasakan kesejahteraan, tidak merasakan sukacita, la ndatken kai si jadi temanta enda, keriahen, kedamen. Bage kira-kira. Engkai maka kita pang ngatakensa? Karena dia sendiri yang menyaksikan melalui surat-suratnya kepada jemaat-jemaat, bukan hanya jemaat Filipi, tapi jemaat yang lain, sampai mengatakan bahwa yang dulu menjadi kebanggaanku, si marenda keuntungan kuakap kepeken kerugin, si meherga kuakap marenda kepeken sampah, nina Paulus kenca ia je berubah jadi Paulus, senina Mamre si ikelengi Tuhan. Jadi, ini sebentar catatan pengantar buat kita untuk lebih mendalami teks kita ini yang menyatakan bahwa apa di kacamata dunia tadi, popularitas, posisi yang top, pop, pendapatan finansial yang luar biasa, disegan kedudukannya, keberadaannya disegani, dihormati, ternyata di dalam perasaan tidak menjamin. Kalau belajar kita dari kesaksian Paulus ketika dia masih Saulus, rupanya tidak jaminan. Alu bage enda lebe jadi perenungen kuakap man banta Mamre si kelengi Tuhan, ya, sitik pe kita labo menolak adi banci kita popularitas, pop, ya nggak apa-apa, top nggak apa-apa, ndatken kehamaten i tengah-tengah doni enda merandal ka nge, adi banci sidatken ka secara finansial, mbue puji Tuhan, kerina labo salah, labo dosa i adep-adepen Dibata sejauh untuk mendapatkan itu semua dalam koridor yang dikehendaki oleh Tuhan. Lebe man banta ka, maka ula ka keri anti ka kita kerna si kerina, oke, kira-kira. Tapi si jadi perenungan adalah ketika mendapatkan itu semua, belum jaminan mendapatkan sukacita dan damai sejahtera. Adi lit pe keriahen, keriahen kentisik nge ngenca bage kira-kira. Keriahen labo kentisik, mungkin keriahen yang tidak hakiki, mungkin lebih tepat istilahnya, senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan. Dage catatenta, maka pada perikop ini, suatu keterbalikan seolah-olah yang Paulus nyatakan. Engkai maka bage? Justru paksa nulisken surat enda, Paulus justru di penjara. Nah, pas penjara me ia nulisken surat enda man perpulungen Pilipi, erdandanken kondisi terbalik bagi nai. Nai dia justru berkuasa dan mengejar-ngejar orang lain, dan bahkan bisa menyiksa dan memenjarakan orang lain. Tapi tidak sejahtera, tidak sukacita. Hari ini dia malah dipenjara oleh karena dikejar-kejar orang lain sebab turi-turinna. Iya, Paulus me lawes ku daerah Makedonia, jenari memberitaken berita Injil daerah Makedonia, termasuk i Pilipi enda, kota Aten, ras piga Tesalonika, dan banyak lagi jemaat-jemaat yang bertumbuh di daerah Makedonia, oleh karena pemberitaan yang diberkati Tuhan yang dikerjakan oleh Paulus, senina Mamre si ikelengi Tuhan. Tapi ternyata jadi secara kegeluhen doni jadi kiniseran man bana. Sebab memang, ya, secara persaingan, mungkin dalam tanda petik lahan, orang-orang Jahudi keberatan dengan, dalam tanda petik lagi, kesuksesan, karena kesuksesan itu hanya milik Allah. Tapi ternyata diberkati oleh Tuhan pelayanan Paulus sehingga luar biasa pertumbuhan jemaat di sana, bahkan bukan hanya kuantitasnya, tapi juga kualitas kehidupan beriman. Megati si inget uga banding ras jemaat-jemaat i Korintus, senina Mamre si ikelengi Tuhan. Erdandanken si e, maaf. Erdandanken si e, kalak Jahudi ka situhuna si ngejar-ngejar ia sampai ke mengantar dia harus dalam tahanan i bas paksa enda. Si luar biasa bahwa posisi yang justru kontras perbedaannya dengan dulu. Dulu dia penguasa, dia mengejar-ngejar, dulu dia menganiaya, menyiksa, memenjarakan, tapi tidak ada sukacita. Tapi hari ini justru dia yang dikejar, dia yang dipenjarakan, dia yang seharusnya mengalami sengsara, tapi dia menyatakan bahwa mbelin kal keriahenku si kugejapken i bas geluhku. Kari e erkiteken persadanku ras Tuhan. Jadi, ini kata kunci alu bage. Paulus ndatken keriahen erdandanken persadanna ras Dibata si isembahna i bas Kristus. Jadi, adi sikalimatken lebih jauh itu, kita tidak berhak menghakimi siapapun dalam hidup ini, tapi sikalimatken arah kalimat enda, mungkin dulu ibadah agamawi Saulus luar biasa, tapi ya, seturut dengan istilahnya itu, berarti dia tidak berada dalam persekutuan yang benar dengan Allah yang dia sembah. Tapi alu perukurenna, maka ijagaina kekuasaanna, ia njagaisa, maka buatna pe surat ndai ngayak-ngayak kalak Kristen, tentu satu sisi kita bisa melihat bahwa Karena khawatir akan menciut anggota yang mengikut golongannya. Mungkin itu satu sisi. Sisi yang lain mungkin pengajarannya merasa terusik, tertantang oleh karena pengajaran Kristen mungkin. Jadi, lit penggejapen si e. Tapi genduari radanken persadanna ras Tuhan, sehingga tak ada lagi yang bisa memenjarakan dia untuk tidak mendapatkan sukacita. Em si saksiken Paulus enda. I bas persadanna ras Tuhan, kepeken persadan ras Tuhan e takkan terpisahkan oleh terali besi, kerangkeng, rante penjara, bahkan keadaan-keadaan. Jadi, tapi singetken ka tole nari mage kin ini. Engkai mbelin kal keriahenku si kucak bas geluhku erkiteken persadanku ras Tuhan. Kenca bage dekahna, lit ka kesempatenndu sekali nari ncidahken maka iperdiatekenndu kap aku. Ada sukacitanya mendapatkan bantuan dari jemaat Filipi ini, tapi dalam lanjutannya ternyata bukan karena itu. Labo maksudku maka lanai aku iperdiatekenndu, saja lanai kin lit kesempatenndu ncidahkenca. Janah si enda kukataken labo erkiteken kucap aku lanai iperdiatekenndu, sabap aku enggo erlajar ncukupken alu kai si lit i bas aku. Senina Mamre si ikelengi Tuhan, bahwa hari ini dalam persekutuannya dengan benar dengan Tuhan, erbahansa penjara la membatasi ia untuk bersukacita, ras bahkan keadaan kekurangan. Keadaan kekurangan tidak mengurangi sukacitanya. E maka paksa reh kalak Pilipi nehken penampat man bana, adi sitengeti i jenda, labo ban penampat ndai reh man bana meriah ukurna. Lang. Tapi justru dia bersukacita karena orang Pilipi, jemaat Pilipi, bertumbuh dalam iman pengharapan, em keriahenna. Jadi bas litna turah kiniteken pengarapen kalak Pilipi man Dibata e, subuk paksa ia kecipratan berkat dari orang-orang Pilipi, bahkan ketika tidak, Paulus mampu bersukacita engkai bas persadan si paguh ras Dibata, kepeken. Jadi, la lit menek-menek. Jadi, ini juga catatan buat kita Mamre yang dikasihi Tuhan, bahwa ketika persekutuan kita benar dengan Allah, kita ada dalam sukacita dan kita bisa memberikan keluarga kita kecipratan, bukan hanya kecipratan pe, ndatken keriahen ai. Kenapa ini? Justru kita keluar dari keegoisan kita. Iya, kita Mamre Simpang Marida lain lah, buko kap bage-bage kin, tapi adi ngerana kita secara umum kerna perbapan, ya, kadang kita kan merasa kurang dihormati, merasa kurang dihormati, merasa kurang dilayani dengan baik, merasa kurang, kerinana memakai kin enda. Ternyata Paulus, ketika dalam persekutuan yang benar dengan Tuhan itu, dia tidak lagi merasakan kurang diperhatikan, baik melalui jemaat Filipi. Maka ketika jemaat Filipi mendapat kesempatan menyatakan perhatiannya kepada Paulus, dia bersukacita, tapi bersukacita bukan karena dia kecipratan berkat dari orang Filipi itu, tapi justru karena bertumbuhnya iman percaya kalak Filipi ndai i bas erkiniteken man Tuhan. Ya, alu bage, pe jadi perenungen ka man banta gelah ula urak keriahenta, menaitken i bas tengah-tengah jabunta pe misalna, senina Mamre si ikelengi Tuhan agi kin. Labo meriah ukurta paksa kita dihormati sedemikian rupa, diperhatikan, disanjung, segan, hormat kerina anak jabunta, nam gia e tanggung jawab anak jabunta ka nge, tapi labo idonta ka e. Tapi justru meriah kal ukurta adi anak jabunta bertumbuh dalam iman pengharapan man Dibata. Jadi eng tanggung jawabta kal sebagai Mamre pe situhuna, peturah kegeluhen si rembak ras Dibata nandangi anak jabunta. E maka, meriahlah ateta adi rembak nande tengah-tengah jabu anak-anakta ras Dibata, ya, tek kita i bas ia labo banci lang, malem nge ateta pe, tek nge kita pe labo banci la sidatken kemalemen ate, nam gia bukan ini yang kita kejar, yang kita kejar adalah pertumbuhan iman percaya mereka. Sidatken kita arah Paulus senina Mamre si ikelengi Tuhan. E maka, berikutna, satu hal lagi yang cukup luar biasa ini, aku enggo erlajar mencukupkan diri. Belajar mencukupkan diri dan sudah mendapat rahasia. Kita Mamre kuakap enggo cukup luar biasa menghidupi firman ini, senina Mamre si ikelengi Tuhan. Tapi kalau kita berbicara secara umum, perbapan belajar mencukupkan diri. Ya, mudah-mudahan tidak benar yang saya ungkapkan ini, senina Mamre si ikelengi Tuhan. Tah lit denga ke kita perbapan. Justru dua-dua tidak mampu mencukupkan diri, bahkan dalam kelebihan dan kekurangan. Adi kekurangan pe banci kang mejanta reh, kekurangan pe banci kang stres kita, kekurangan pe banci kang latih kal siakap, kekurangan pe banci ia ndauh kal kita i bas keriahen nari. Sebalikna, bas kelebihen pe banci kang salah kaprah untuk menikmati keriahen itu, kelebihen. Engkai e, langa ka kita erlajar, kita me ningku ban kita si ngerana bas PA Mamre enda si ikelengi Tuhan. Perbapan langa ka erlajar mencukupkan diri i bas kelebihen pe. Seh maka paksa lit e, iwah, kuan-kuan si nai nge, mage kin kuan-kuan si nai nge, lalah lit sen, ntabuh perpedem di tempat tidur yang sudah tersiapkan dengan rapi, tapi justru ketika ada lit sen, medem bas parik nina, dan kan mungkin cara menikmatita tidak benar itu, ilustrasi sederhana. Marenda kuakap e genduari lanai buka lit, tapi tentu labo salahna tetap menjadi perenungan buat man banta. Alu bage, Mamre si ikelengi Tuhan, untuk hidup senantiasa bersukacita adalah belajar mencukupkan diri. Mencukupkan diri enda, ya, kuakap labo saja secara materi, tapi pasti juga secara materi juga belajar kita mencukupkan diri, yang dalam arti di sana pasti ada termuat makna bahwa bersukacitalah dengan apa yang ada, dengan menggunakannya secara maksimal seraya bersyukur kepada Tuhan. Adi kurang, sidarami ka i bas pasu-pasu Tuhan, tapi asa si lit e tetap igunaken alu ngataken bujur man Dibata. Mengucap syukur ini pasti menjadi kunci sukacita. Pasti menjadi kunci sukacita. Secara materi, secara keadaan ndai ka, secara keadaan ndai enda pe, ya, cakap kanam-kanam, tapi jadi kang perenungen man banta Mamre si ikelengi Tuhan. Aduh. Secara kegeluhen Mamre, lit suruh ungkapen, rumput di halaman tetangga terlihat lebih hijau. Ya, labo man banta nari kuakap e Mamre, tapi bahasa perenungan boleh juga kita pakai ini. Kenapa terlihat lebih hijau? Karena kita tidak belajar mencukupkan diri bersukacita dengan, adi rumput ndai kini, rumput di halaman kita. Situhuna e nge man pesikapen. Meriahlah ukurta, adi biak man pangkasen si pangkas, adi biak man pesikapen si pesikap, la kabo kurangi kerihenta ngidah keriahen di sebelah. Jadi, alu bage secara sederhana lebe kuakap enggo banci sitangkap enda, labo saja secara materi, tapi pe dari segala hal dalam kehidupan, lini kehidupenta enda, ya, secara finansial, secara baik kedudukan, baik secara perasaan i tengah-tengah jabu, bage pe ras erbage-bage i bas kegeluhenta enda, anak-anakta, kita belajar bersukacita bas kondisi anak-anakta. Maun, ya, bas perukurenta, kesuksesan anak kalak, banci kang kurangi keriahen ukurta kerna anakta i tengah jabu, itu pun tidak benar. Ya, kita tidak menampik bahwa, ya, sikap anak teman-temanta jadi keriahen man banta, tapi si pasti itu tidak alasan untuk la ka ngataken bujur, si buapana pe anakta belajar ngataken bujur, ras bas kerembaken si banta tetap menuntun, membimbing, mereken teladan man bana, guna nggeluh rembak ras Dibata, e nge. Si penting bage kin. Jadi, e pe, engkai maka bage isingkitken enda secara sederhana, kadang ban ukurta tondel nandangi anakta, anak jabunta, ya kemberangen, ya anak-anak, ban ukurta tondel, seh maka unek-unekta yang keluar, konon ceritanya, kita bisa membagikan sukacita, malah kita juga tidak bersukacita, malah sebaliknya juga justru mereken beban, penekanan, stres man anak jabunta. Enda maksudta enda maka belajar mencukupkan diri, maka meriahlah ukurta i bas keberadaanta, bagenda kita genduari ukurken keberadaanta, anak jabunta, kemberahen, anak-anakta, mari siriahken ukurta, tapi bas keriahen ukur e tentu pasti memang bertanggung jawab kita tetap untuk dalam persekutuan yang benar dengan Tuhan, meningkatkan kualitas kehidupan yang benar, benar sudah pasti. Ya, tapi ini tidak mengurangi rasa ucapan syukur kita. Nah, e dage hal-hal yang dilakukan oleh Paulus sehingga dia mampu senantiasa bergumul. Dan terakhir di nats kita ini, tapi yang paling luar biasa ialah ngasup aku ngalaken kerina keadaan erkiteken kuasa si bereken Kristus man bangku. Ya, jadi, labo bagi Holyfield yang ditulisken bas burungna, bas ia ertinju memakai kin, tapi labo kuakap ia. Tapi lebih asa itu, bagaimana dia mengandalkan kekuatan yang dari Allah. Labo ntabuh memang jadi perbapan enda dari segi tanggung jawab i tengah-tengah jabu, mereken kenyamanan, mungkin mencukupkan secara finansial bersama-sama dengan partner kita, nande tengah-tengah jabu ras si deban kerina, engkawali ras erbage-bage si harus jadi tanggung jawabta. Bukan hal mudah, bukan hal mudah memang. Pasti kal sigejapken kita Mamre, mage kin. E maka, paksa ndalanken tanggung jawabta ndai alu gegehta si baba, e kap adalah la kenca erdalan, kita siakap gagal, stres kita. Lit kenca sura-suranta si mulia anak jabunta enggo siakap pas kal, benar kal siakap, guna kiniulin tengah-tengah jabunta, isimbak kita, kitik siakap man banta. Berontak hatinta, banci keluar unek-unekta, banci pintun rumah si la ersara pe banci ka erdepur si bahan. Misalna genduari lanai bo kuakap Mamre si gini Tuhan ini, bahasa perenungan aja yang kita ungkapkan ini, genduari lanai bo kuakap. Tapi kai si ungkapken kita supaya kita berada pada posisi yang benar, ya, besar tanggung jawab, mbelin kal bebanta, mbelin kal tugasta sebagai pemimpin keluarga, ban bage belinna, sorry dan maaf, harus saya katakan balas firman Tuhan, la kepe kita ngasup adi gegehta si pake. E maka belajar dari Paulus, pakailah gegeh kuasa si bereken Kristus man banta, Mamre si ikelengi Tuhan. Dan di penutup ini, satu kalimat yang mungkin harus kita catatkan bahwa bukankah kita jadi papa, jadi ayah, jadi pemimpin keluarga i tengah-tengah jabu, itu hanya oleh karena rancangan Allah dalam kehidupan ini. Jadi perbulangen, jadi bapa anak-anak kita, labo hebatta e, tapi bas Dibata nari. Maka firman Tuhan berkatakan, mengatakan juga bahwa kebapaan yang kita warisi adalah warisan dari Bapa kita yang benar, yaitu Allah yang menciptakan langit dan bumi. Engkai maka isingetken e, enggo i bas Ia nari nge rehna kinibapanta. Adi bas Ia nari nge rehna statusta ndai pe i tengah-tengah jabu. Adi bas Ia nari nge rehna keberadaanta enda. Ya, gak ada pilihan lain selain ersukuten man baNa, pindo ka gegeh man baNa, pindo ka kepentaren alu nggeluh erkemalangen man baNa untuk ndalankenca. Alu bage tek kita i bas pasu-pasu Tuhan, rulihken si mehuli tengah-tengah kegeluhen anak jabunta, seh maka kita tidak akan pernah kurang sukacita lit i bas keriahen. Ras kita bisa membagikan kesukacita kita itu man partnerta tengah-tengah jabu, nande tengah-tengah jabu, ras anak-anakta, bahkan ku teman-temanta. Kai kunci, kata kunci rikutken bahanta enda e me, adi kita nggeluh i bas persadan ras Tuhan. Persadanta ras Tuhan, erbahanca kita lit i bas keriahen si tuhu-tuhu, ras ngasup bagiken bereken keriahen e ku sekelewetta. Tuhan berkati kita, Dibata si masu-masu kita, guna gejapken ras bagiken keriahen e tengah-tengah kegeluhenta enda. Amin. Mari ras kita ertoto, toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si nialoken kami, si pingetken man kami, maka kepeken harus irenungken kami mulihi. i bas perayaken-perayaken doni enda guna ndatken keriahen. Gelar termurmur, kuasa, pangkat jabaten, ras finansial si luar biasa. Tapi kepeken ndatken keriahen e, e me nggeluh rembak ersada ras Kam, Tuhan. Janah i bas bage e maka, adi kami ndatken kesempaten ngaloken kiniulin dalam bentuk tah finansial, keduduken, gelar termurmur, ras si debanna, malem kal ate kami. Malah, paksa langa kami ndatken sakape, la ngkurangi keriahen ukur kami, sebab tek kami Kam tetap mereken kepentaren man kami, guna ncukupken diri tengah-tengah kegeluhen enda. Bapa si ni Surga, KesahNdu si Badia nampati kami nggeluhken kataNdu enda, gelah kami tetap nggeluh i bas keriahen, ras mbagiken keriahen ku tengah-tengah jabu kami ras ku sekeliling kami pe, ernandanken persadan kami ras Kam. Tentu i bas si e Kam pe ermulia arah kegeluhen kami. I bas Kristus Tuhan kami, kami ngataken bujur kerna kataNdu. Amin. Ikutken semalna, senina Mamre si kelengi Tuhan, sepaksana kita nehken persembahenta, bas kita nehken persembahenta enda, rende kita i bas endenta nomor 420, 420, siendeken kari ayat 1 ras 2. Asa geger ras kengasupen, kami nehken persembahen, endesken kami bandu Tuhan, alu dem keriahen. Ajari kami ngergaken talenta ras kiniulita, arah ukur ras perbaganen, Tuhan ipermuliaken. Mbue tubuh kami ngaloken pasu-pasuNdu, o Tuhan, kelengNdu igejapken kami, Kam kap si neguh kami. Ajari kami ngergaken talenta ras kiniulita, arah ukur ras perbaganen, Tuhan ipermuliaken. Mari bengket kita ku bas pertoton persembahen, syafaat ras penutup, ertoto kita. Bujur kal isehken kami man baNdu, o Bapa si ni Surga, si tetap mereken keriahen kemalemen ate man kami bas kerembaken ras Kam. Janah i je me kami beraktivitas nehken tanggung jawab kami sebagai bapa i tengah-tengah keluarga, seh maka nanami kami ka simpar pemereNdu. Maka ikataken kami bujur katawari paksa pe, termasuk arah persembahen si persembahken kami bas paksa enda, guna kemulian gelarNdu saja, ras kiniulin gerejaNdu, terkhusus persekutuan kategorial Mamre, guna kesaksin, persadan ras pelayanen. Jenari Bapa, tetap kami erpengendes ku adep-adepenNdu, kerna kegeluhen kami khususna bapa i tengah-tengah jabu, gelah ndatken kepentaren si bas Kam nari, gegeh, kengasupen, ndalanken tanggung jawab kami bas kerembaken ras Kam, subuk i bas kami ndahiken dahin, memimpin keluarga, ras mereken keteladanen, bage pe ncukupken kerina si iperluken kami raduken anak jabu kami. Tuturi layasi babai kami tetap Bapa ras bereken pe kesehaten, kejuah-juahen man kami. Tentu la ketadingen man kerina anak jabu kami, nande tengah-tengah jabu anak-anak kami kerina, endesken kami ku bas tanNdu, ras kondisi keluarga kami terkhusus i bas suasana new normal life enda, tetap kami metenget megermet waspada dalam menghadapisa. Anem gia lit kebebasen man kami, tapi ijaga kami alu disiplin, gelah ula tetap banci berlanjut penularan virus COVID-19, tapi banci kami menyetopsa. Pasu-pasu Kam kami Bapa, ndaulah kerina kuasa-kuasa si jahat, kuasa jahat ras kuasa pinakit, i bas kami nari ras anak jabu kami, bage pe raduken teman-teman kami Mamre kerinana. Bage me pe gerejaNdu endesken kami ku bas tanNdu Bapa, Kam jayamsa ras masu-masusa, gelah saksi keriahen i tengah-tengah kegeluhen japa peringan, ras i bas kerina kondisi pe banci usihen i bas nggeluh rembak ras Kam. Pasu-pasu Kam pelayanen-pelayanen si sehken gerejaNdu erkelang-kelangken kemahenNdu, ras kerina kami pe kalak si tek, kai pe si kitik-kitikna si lakoken kami, i bas kondisi si bagenda rupana. Bapa si ni Surga, kerina e i bas pasu-pasuNdu, banci maksimal nandangi kerina warga gerejaNdu Bapa si ni Surga. Endesken kami ku bas tanNdu pelayanen gerejaNdu pe, subuk i bas Mamre, bage pe persekutuan kategorial si debanna, la ketadingen pe perpulungenNdu kerinana, labo saja bas GBKP enda pe tapi belang-belang doni enda. Jenari tetap kami erpengendes kerna bangsa ras negara kami, raduken masyarakat dalam menghadapi virus COVID-19 si langa bo terpengadi enda pe Bapa. Tapi bas suasana new normal life pe, banci pentar kerina. Pemerintah kami pe bijaksana ia muat kebijaken-kebijaken guna kiniulin bangsa enda ras rakyat enda kerinana. Janah i bas kerina keterbebanen kami guna nggeluhken kegeluhen si tutus sampat Kam Bapa. Janah i bas lit gia imbas la bene ukur kami, tapi tetap kami seteguh-teguh tatang-tatangen menghadapisa. Tek kami la ertambah-tambah perbeben i bas paksana nangtang kami. Tetap endesken kami ku bas tanNdu Bapa, i bas penanganen COVID enda gelah pedas jumpa tambar vaksin terpengadi enda, jenari pasu-pasu Kam kalak si melayani, subuk orang-orang medis, bage pe orang-orang yang melayani di lapangan, janah si lit bas penakiten pe pepalemken Bapa, janah kerina kalak banci disiplin jaga diri guna memutus rantai penularan virus COVID-19 enda. Jenari Bapa i bas paksa enda, inget kami teman kami Mamre, Bapa Atan. I bas piga paksa si lepas orang tua kami raduken teman kami enda, enggo ngadap man baNdu Bapa. Maka pegegeh ka pulih kami ia kerina keluarga, terlebih teman kami enda pe pake jadi saksi kiniteken i tengah-tengah keluarga si erceda ate. Endesken kami sekeluarga ku bas tanNdu. Umputen kerinana dampar kegeluhen kami, bage pe gerejaNdu, bangsa negara kami, doni tinepaNdu enda, endesken kami ku Kam saja. Enda dage pengendesen pingko-pingko ras persembahen kami, si sehken kami bas AnakNdu, Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh, si enggo ngajari kami pe ertoto, ninta ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Salom, juah-juah, salam sehat man banta Mamre kerina, seh jumpa ka i bas kegiatenta berikutna. Dibata si masu-masu. Amin.